Dieu, viens à mon aide. Seigneur, viens à mon secours. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, maintenant et toujours. Dans le ciel et les siècles. Amen. Alléluia. Roi du ciel consolateur, Esprit de vérité, toi qui es la présent, toi qui es en tout, trésor de grâce et de éternité, viens et demeure en nous. Purifie-nous de toute souillure et sauve nos âmes, toi qui es bonté. Roi du ciel consolateur, Esprit de vérité, toi qui es partout présent, toi qui es en tout, trésor de grâce et de natalité, viens et demeure en nous. Purifie-nous de toute souillure et sauve nos âmes, toi qui es bonté. Verbe coéternel au Père et à l'Esprit. Toi qui es né de la Vierge pour notre salut, nous te chantons, nous t'es fidèles et t'adorons, Seigneur, car tu as bien voulu souffrir en montrant sur la croix, pour essuyer la mort en ta chair et ressusciter les morts en ta sainte et glorieuse résurrection. Verbe coéternel au Père et à l'Esprit, toi qui es né de la Vierge pour notre salut, nous te chantons, nous t'es fidèles et t'adorons, Seigneur, car tu as bien voulu souffrir en montrant sur la croix, pour essuyer la mort en ta chair et ressusciter les morts en ta sainte et glorieuse résurrection. Verbe coéternel au Père et à l'Esprit, toi qui es né de la Vierge pour notre salut, nous te chantons, nous t'es fidèles et t'adorons, Seigneur, car tu as bien voulu souffrir en montrant sur la croix, pour essuyer la mort en ta chair et ressusciter les morts en ta sainte et glorieuse résurrection. Psaume 118, strophe 9. Dans ta bonté, Seigneur, tu m'as comblé de ta parole. Dans ta
as fait du bien à ton serviteur. Seigneur, selon ta parole. Apprends-moi le bon sens et le savoir. Car j'ai foi dans tes ordres. Avant d'être affligé, je m'égarais. Maintenant, j'observe ton message. Toi, le mot de bienfaisant. Apprends-moi tes volontés. Les superbes m'engluent de mensonges. Je garde tes préceptes. Leur cœur est épais comme la graisse. Mais ta loi fait mes délices. Un bien pour moi que d'être affligé, afin d'apprendre tes volontés. Un bien pour moi que la loi de ta bouche. Plus que millions et d'argent. Remplis ton Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Dans ta bonté, Seigneur, tu m'as comblé de ta parole. Psaume 124. Le secours me vient du Seigneur, qui a fait le ciel et la terre. Le secours me vient du Seigneur, qui a fait le ciel et la terre. Que s'appuyer sur le Seigneur ressemble au mont Sion. Rien ne l'ébranle, il est stable pour toujours. Jérusalem et les montagnes l'entourent. Ainsi Dieu entoure son peuple. Ainsi Dieu entoure son peuple. Dès maintenant et pour toujours. Jamais un seul qui ne tombera. Sur la page des justes. De peur que ne tende au crime la main des justes. Fais du bien, Seigneur, aux gens de bien. Qui entreprennent d'entretenir. Mais les tortueux, les dévoyés, que Dieu les pousse avec les malfaiteurs. Que mon Père remplisse ton Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Le secours me vient du Seigneur, qui a fait le ciel et la terre. Psaume 125. Quand le Seigneur amena nos captifs, nous étions comme en rêve. Notre bouche s'emplit de livres. Et nos lèvres de chansons. Et l'on disait chez les païens merveilles, que vit pour eux le Seigneur. Merveille que fit pour nous le Seigneur. Nous étions dans la joie. Ramène, Seigneur, nos captifs, comme torrents au désert. Le Seigneur
s'en va en pleurant. On porte la semence. On s'en vient en chantant. On rapporte les fleurs. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Le secours vient du Seigneur, qui a fait le ciel et la terre. Cantique de Baruch, page 317. Celui qui sait tout connaît la sagesse, par son intelligence il l'a scruté. Lui qui a fondé la terre pour toujours, l'a remplie d'êtres vivants. Il envoie la lumière quelque part. Il leur appelle au pays au tremblant. Les étoiles brillent à le poste joyeuse. Par sa voix, elle répond de nous aussi. Elle brille avec joie pour leur auteur, c'est lui notre Dieu. Aucun autre ne lui est comparable, il a scruté la connaissance tout entière. Il a révélé à Jacob son serviteur, à Israël son bien-aimé. Ainsi est-elle apparue sur la terre, elle a conversé avec les hommes. Elle est le livre des préceptes de Dieu, la loi qui subsiste éternellement. Celui qui la garde vivra, quiconque l'abandonne mourra. Reviens Jacob, saisis-la, marche à sa splendeur, à sa lumière. Heureux soyez-nous Israël, ceux qui d'être Dieu nous furent aimés. Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Dietrich Bonhoeffer, la simplicité de la vie sans inquiétude. La vie de celui qui obéit se vérifie par le fait que rien ne peut intervenir entre le Christ et lui, ni la loi, ni la piété personnelle, ni non plus le monde. Celui qui vit dans l'obéissance ne regarde jamais qu'au Christ. Il ne voit pas le Christ et la loi, le Christ et la piété, le Christ et le monde. Il n'entre nullement dans ce genre de réflexion, mais en toute chose, il ne fait que suivre le Christ. Aussi son œil est-il simple, il repose entièrement sur la lumière qui lui vient du Christ. Il n'a en lui ni ténèbres ni équivoque. De même qu'il faut que l'œil soit simple, clair et pur, pour que le corps demeure dans la lumière, de même que le pied et la main ne reçoivent la lumière que de l'œil, de même que le pied chancelle et que la main manque son but lorsque l'œil est troublé, de même que le corps tout entier est plongé dans les ténèbres lorsque l'œil s'éteint. Ainsi en est-il de celui qui obéit, qui ne se trouve dans la lumière qu'aussi longtemps qu'il regarde simplement au Christ, et non en plus à ceci ou à cela. Il faut que le cœur du disciple ne soit dirigé que vers le Christ seul.
Lecture du livre d'Amos. Cherchez le bien et non le mal, afin de vivre. Ainsi le Seigneur, Dieu de l'univers, sera avec vous comme vous l'affirmez. Détestez le mal, aimez le bien, faites régner le droit dans vos litiges. Peut-être alors le Seigneur, Dieu de l'univers, aura-t-il pitié de ce qui reste d'Israël. Je déteste, je méprise vos fêtes. Je n'ai aucun goût pour vos assemblées. Quand vous me présentez des holocaustes et des offrandes, je ne les accueille pas. Vos sacrifices de bêtes grasses, je ne les regarde même pas. Éloignez de moi le tapage de vos cantiques, que je n'entende pas la musique de vos harpes. Mais que le droit jaillisse comme une source, la justice comme un torrent qui ne tarit jamais. Nous te chantons, toi notre Dieu, nous t'acclamons. Nous te chantons, toi notre Dieu, nous t'acclamons. Que le droit jaillisse comme une source, la justice comme un torrent qui ne tarit pas. C'est le souhait qu'exprime le Seigneur. C'est même un appel ferme adressé à Israël. Et le Seigneur, par la voix de son prophète Amos, ne ménage pas son peuple. Israël est sommé de chercher le bien et de l'aimer en faisant régner la justice et le droit. Dans le passage de ce jour, l'appel à la justice sociale a de particulier et de fondamental qu'il est inscrit en relation directe et vitale avec le culte rendu à Dieu. L'ensemble des activités cultuelles évoquées et dénoncées même le montrent, car ce n'est bien sûr pas le culte en lui-même qui est dénoncé. Le culte demeure une manière importante d'être en relation avec Dieu. Mais le prophète se fait porte-parole de Dieu pour affirmer que ce culte ne saurait être accueilli si l'injustice règne au sein du peuple de Dieu. Non seulement les actes cultuels ne viennent pas compenser l'injustice sociale, comme si prier ou faire des offrandes pouvait couvrir l'injustice, pouvait excuser de commettre le mal, mais ils sont comme rendus inconsistants aux yeux de Dieu. Pire encore, ils provoquent son aversion. Je méprise tes fêtes et tes assemblées de prière. Je n'accueille pas tes sacrifices, tes holocaustes et tes offrandes, tes chants. Car ce que le Seigneur attend de toi, pour reprendre l'expression du prophète Michée, ce que le Seigneur attend de toi, accomplir la justice et le droit. La prière, les offrandes ne sauraient suppléer à une démarche de justice, de réconciliation. Rétablissez, faites régner le droit. Ainsi, frères et sœurs, la relation à Dieu se situe au cœur des rapports humains. Pour vivre de la vie de Dieu, pour être authentiquement en relation avec lui, il convient de vivre en harmonie, avec concorde et paix avec ses frères. L'homme devient, pour ainsi dire, le chemin qui mène à Dieu. Et de fait, en Jésus, pleinement homme et pleinement Dieu, se réalise parfaitement cette rencontre de Dieu par le chemin de l'homme. En Jésus, qui dans sa passion nous a réconciliés avec Dieu et entre nous, est permise la rencontre du frère.
Quand donc tu vas présenter ton offrande à l'autel, si là tu te souviens que ton frère a quelque chose contre toi, laisse là ton offrande devant l'autel et va d'abord te réconcilier avec ton frère. Viens ensuite présenter ton offrande. Prions, Seigneur, ami des hommes. Nous te prions, Seigneur, ami des hommes. Nous te prions, Seigneur, pour les sportifs, que leur sens de l'effort et la beauté de la vie d'équipe soient un modèle pour ceux qui les soutiennent. Nous te prions, Seigneur. Nous te prions, Seigneur, pour les artistes, que la quête de la beauté attire vers toi ceux qui contemplent leurs œuvres. Nous te prions, Seigneur, nous te prions, Seigneur, pour les philosophes, que leurs recherches les conduisent à toi, qui est le chemin, la vérité, la vie. Nous te prions, Seigneur, ami des hommes. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Saint immortel,
Dieu qui a fait de l'homme la plus belle image de ta présence sur terre, nous te bénissons. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Tu as voulu, Seigneur, qu'en recevant ta grâce, nous devenions des fils de lumière. Ne permets pas que l'erreur nous plonge dans la nuit, mais accorde-nous d'être toujours rayonnants de ta vérité. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur. Louange à nous, Saint Marie, quelle serait la mère du Sauveur. Et aussi l'Esprit Saint, réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et le fruit de ton sein est béni. Voici la servante du Seigneur. Il me soit fait selon ta parole. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et le fruit de ton sein est béni. Le Verbe s'est fait chair. Elle est là demeurée parmi nous. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et le fruit de ton sein est béni. Salut étoile du matin, salut Marie, porte du ciel, le Créateur de